Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы тӥрлыкын воштӥськонъёс бордысен. Элькун йырлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв элькун кивалтэтлэн тӧроезъя пуктэт юнматӥз. Юрий Питкевичез та интыын Виктор Савельев воштӥз. Со 2000-тӥысен 2006-тӥ арозь Удмуртилэн вице-премьерез луыса ужаз ни. Берло дыре мувӧй поттон удысын тыршиз. Элькун йырлэн но кивалтэтлэн аппаратэныз кивалтӥсе юнматэмын Андрей Гальцин. Солэсь азьвыл со «Единая Россия» партилэн Удмурт Элькунысь ёзэтэзлэн секретарезлэн воштӥсез вал. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Владимир Перешеин интые ужъя министр Сергей Фефилов юнматэмын, но информатизациен но герӟетъя министерствоен со ик Владимир Перешеин кивалтоз. Нош йӧскалык политикая министерствоен кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясе Лариса Буранова ик кельтэмын. Тодады вайытом, вань вылӥ верам кивалтӥсьёс куарусёнэ ортчоно быръёнъёс дырозь министрлэсь ужзэ быдэсъялозы. Ужоскетлэсь мозмытэмын озьы ик егитъёсын ужанъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Денис Логинов. Со та ведомствоен 17 нунал гинэ кивалтыса вуттӥз. Логиновез воштӥз Максим Сорокин. Со трос аръёс ӵоже егитъёсын ужанъя министрлэн воштӥсез вал. Озьы ик интызэ кельтӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Олег Гарин. Александр Соловьёвлэн верамезъя, солэн ведомствоезлы трос ӝожтӥськонъёс вал. Элькунысь сюрес возёсэн табере кивалтоз Удмуртавтодорын азьвыл ужам ини Виктор Вахромеев. Эшшо одӥг воштӥськон шараямын луыны кулэ туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Быръемын луыны кулэ Удмуртилэсь ёзчи Федерацилэн Кенешаз. Депутатъёсын ӵош туннэ ортчоно сессие пыриськоз Александр Волков но. Пётр Данилов культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министрлэн воштӥсез луэм бӧрсьы депутат инты бушаз. «Единая Россия» партилэн политсоветаз мандатэз Александр Волковлы сётыны огкылысь кенешизы. Та юанъя куара сётон радъямын луоз озьы ик туннэ. Улосчиосмы люкаськылӥзы ялан ӝуась тыл доры. Озьы 3000 котыр шаерын улӥсьёс веразы Украинаысь ӟуч кылын вераськись калыклы дурбасьтэмзэс. Тодады вайытомы, Украинаын улӥсьёслы дурбасьтыса митингъёс Москваын, Владивостокын, Оренбургын, Мурманскын, Ярославльын но мукет каръёсын ортчизы ини. Элькунамы улӥсьёс но палэнэ ӧз кыле. Митинге пыриськем сяна, элькунмы коньдонэн но юрттыны дась. Туннэ нуналлы элькун кивалтэт нимысьтыз счёт усьтӥз. Бичам коньдонэз Крымысь нылпиослы висъяны малпамын. Митинге лыктэм калыклэн одӥг малпанэз: Украинаын кылдэм шуэрес учыр быдэс калыкмылэн сюлэм висёнэз. Мон малпасько, туннэ нуналын сюлэм висисьтэм адямиос одӥг но ӧвӧл ни дыр, потому что асьмеос адӟиськомы, что кыӵе ситуация Украинаын. А Украина и Россия, ну, мон малпасько, одӥг семья кадь котьку но улӥмы но, и азьвыл но должны вал улыны. И туннэ мукет городъёсын сямен ик тани милям Ижкарын тоже таӵе митинг ортче, чтобы Украинаын улӥсь адямиосты карны, поддержать карны кулэ. Та выллем митингъёс тросгес ке луизы асьме Россиын, мукет кунъёсын, мон малпасько, что визьмо, азьлань шоры учкись, малпаськись адямиослы кыӵе ке но улонзэс мукет сямен, улон шоры мукет сямен учкыны кыӵе ке но поддержка мар-а мед луоз шуыса. Соин ик ми не только тӥни та вераськонэн йылпумъяськомы тӥни та украинецъёсыз поддержать карон шагъёсмес, но и коньдон но шедьтомы. Мон малпасько, Америка, там, мукетъёсыз, соослы Украина калык кулэ. Соослы кулэ. Соослы кулэ мукет малпанъёс. Соослы кулэ Чёрное море. Сыӵе мынэ политической нюръяськон, а калык любой, шуом, таӵе политической ожмаськонын котьку ваньмызлэсь трос янгыше и, шуом, кызьы, курадӟонэ кыле калык. Азьланьтӥсько Паралимпи шудонъёс. Утэм медальёсъя Россилэн огазеям командаез нырысетӥ интыын мынэ. Туннэ ӵошатсконъёс азьланьтӥськозы кёрлинг шудонын, куасэн бызьылӥсь пиосмуртъёс но кышномуртъёс пӧлын следж-хоккейын квалификаци матчъёс ортчозы. Туннэ Сочи Алнаш ёросысь паралимпиецлэн Владислав Лекомцевлэн анаез вуоз. Спортсмен солы тямысэтӥ южтолэзе биатлонын вормонэныз дунъянтэм кузьым лэсьтӥз. Со бӧрсьы шыкысаз бронза медален узырмиз. Кызьы иськемын классика амалъя куасэн бызьылонъёс капчиен ик ӧз сётӥське но, финише куинетӥ вуыны быгатӥз. Бронзаез но номыриз но кулэ ӧй вал ни мыным. Куасэз мынэмысь дугдӥз солэн, куассэ воштӥз, вамышъямез но уг лу ни. Финише хоть мед вуоз ни шуыса улӥмы ни ми, медаз гинэ усьы. Нормально собере кошкиз. Туж бадӟым тау быдэс удмурт калыклы. Висимы, шуо, мед данъялоз озьы ик асьмеысь удмурт калыкмес. Дасяськисько ини сюрес вылэ потыны. Уйвӧтын кадь-а, мар-а, потэ ай, ас синмыным номыр ӧй адӟы но, шумпотон но ни солы, поддержка но ӧжытак ке но. Элькунысьтымы одӥгез устоез культура юрт Эгра ёросын. Бачкеево клубын ужасьёс умой тыршемзы понна туэ элькун ӵошатсконын нимысьтыз грант утӥзы. Табере мылкыдзы эшшо но бурдъяськемын, матысь дыре татысь ӧнерчиос юртсэс выльдон борды басьтӥськыны малпало. Азьланьтоз Надежда Николаева. Мы хотим денежку потратить вот на эти окна, которые вот в этом зале, да. У нас была оптимизация, и в 2006 году нас с старого клуба перевели в это здание уютное. Здесь был раньше детский сад. Сизьым ар куспын нылпи садлэн юртэз быдэсак воштӥськиз. Клубын ужасьёс татын зэмзэ но шуныт но ветлымон клуб лэсьтыны быгатӥзы. Юртлэн пушказ борддоръёсты выльдӥзы, яркыт горшокъёсы чебересь сяськаос мерттӥзы. Клубын ужасьёслэн одӥг гинэ сюлмаськонзы кылемын — вужмем укноос. Соосын йырин толалтэ юртын кезьыт. Соин ик кема малпаськытэк культура удысын ужасьёс утэм грантсэс укнооссэс воштон уже кутыны чаклало. Когда нам озвучили, мы несказанно были рады, потому что нам хотелось обновить вот эти вот окна, которые в нашем здании, чтобы они были новые, под евро. И, конечно, хотелось бы поменять, сразу в голове так прокручивается, надо поменять всю аппаратуру, которая у нас уже устарела. Грант утён понна котькуд культура юртэз пӧртэм ласянь учкизы. Бачкейёслэн та пумысен вань маин данъяськыны. Культура юртазы кык ансамбльёс ужало. Пӧртэм киужлы дышетӥсь кружокъёсы школаысь но нылпи садысь пиналъёс ветло. Нош асьсэос клубын ужасьёс арлы быдэ пӧртэм фестивальёсын нырысетӥ интыосын берытско. Борддоръёссы быдэсак данъян кагазъёсын ошылэмын. Каждый празднике маке концерт но, театрализация но каро, мини-спектакль но пукто, алигес возьматӥзы, туж интересный вал. Сэре пиналъёс ветло, садикъёс но ветло. Бадӟым уж нуиське гуртысь калыкен но. Клубазы кык театр ужа. Отчы гуртоос мылысь-кыдысь пырисько. Котькыӵе культура юртмы чебер мед луоз но, калык ке отчы ӧз ветлы, солэн данэз но, солэн дуныз но умой уз луы, бадӟым уз луы. Малы ке шуоно, асьсэос ке быгато ужаны, отчы калык ыстӥське, татчы калык ветлэ, мӧйыез но, пиналыз но, егитъёс но, тон ноку но тыртэм уг луы. Но азьланяз но бадӟым уж витё на. Йылаз-пумаз вуттоно «В поисках пельняня» туризмъя маршрутэз. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Йошкар-Ола карын «Ми студенчество финно-угрии» калыккуспо вожвылъяськон ортчоз. Отчы пырисько Петрозаводскысь, Юграысь, Сыктывкарысь но Ижкарысь нылъёс. Удмуртилэсь конкурсэ пыриське Алина Антонова. Аслаз анкетаяз Алина гожтӥз: «Мон эктӥсько, кырӟасько, мылокыдо пыриськисько спорт ӵошатсконъёсы». Вожвылъяськонэз радъясьёс пусъё: та конкурс огшоры чеберлыкез данъян гинэ ӧвӧл. Со нырысь ик финн-угор калыкъёслэн культураенызы, сям-йылолъёсынызы, кылъёсынызы тодматскон. Таяз радэ вожвылъяськонлэн пуштросэз пыкиськоз финн-угор калыкъёслэн шулдыръяськон сямъёссы вылэ. Программаен дефиле, видео амалэн дасям визитка, калык шулдыръяськонъя быдэстэм миниатюра, творческой но визез сынась конкурсъёс но мукет. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.